also Clyde Babbis in Civic Met, ac yn ddisgybl arall o'n adran ni'n cael ei pan yn tylenu. Iwan, os ydych chi ymateb yn mynd i fywyd oedd Elfed o'n dechrau? Diolch yn fawr, diolch yn fawr chlybiad i ddod at chi hynna yma. Mae môr og oedd yn ôl yn yr adeilad yma. Stafell chi reit yn y cefn, Lucas oedd y sŵn wedi ffiltri ffwrdd by the time yn gyrraedd yn stafell really i. Ie, ar manifesto y cymdeithas y iaith. Yn ein... Sorry. Creu miliwn o siaradwyr Cymraeg. Dwi wedi yn barod supportio yr ymgais yma yn ein annual conference yn fyny Llandudno blynyddoedd dda. O'n i yn fyny yn fanna yn hybu eich campaign. A hefyd, heddiw yma, da ni wedi lansio ein manifesto Llafur Cymru. Ac yn ein manifesto, da ni yn gweithio ter mwyn cael miliwn o bobl yn siarad Cymraeg. Mae hwn yn ei manifesto ni, bod fyddwch chi'n dal ni ar a gweithio yn hyn. Rhywbeth hefyd, o'n i'n mor falch o gael chi dweud yr anodd pobl yn yr Cymraeg. Mae hyn hefyd yn ei manifesto ni. Da ni anen wneud siŵr bod gen y pobl yma y siawns i siarad Cymraeg. Mae yna yn y busnesau, yn y gwaith ac ym mhob man. Dyna oedd y mater gyntaf ddoth o fi mewn i gwleidyddiaeth yn y tro gyntaf. Materion dros iaith Gymraeg. Os ydych chi'n siarad efo unrhyw cyn disgybl o'r Dyffryn Allia, fyny ben y groes, byddwch chi'n gwybod amdano'n stori a'n awran yn teiri gyda'r cyn Comisiwn yr Iaith Keith Towler am gan lac o pethau Cymraeg ar gyfer y pobol. Nawr, gysi sioc enfawr pan welais i'r map o'r ardaloedd o'n siarad Cymraeg, yr un 50%, siwr bod chi'n mynd i chi wedi weld o. Gysi sioc bod y iaith wedi dirifio cyn gymaint. Mae hyn yn dyletswydd arno ni i droi hyn rownd, a dwi'n falch o y Cymdeithas Iaith yn sleisio ar hyn. Ar neuaddau Cymraeg, mae gennych chi Panticelyn sydd anan i gael ei ail agor. Mae'r cymuned yma Panticelyn mor ffantastig, a megis hefyd cymunedau yn llefel J&J yn Bangor, a megis Prifysgolion eraill dros Cymru. Mae cael ardal lle mae myfyrwyr Cymraeg yn gallu gweithio i'r gilydd, siarad i'r gilydd, a mynd â'r cwbl o cola, beth i'r locyn yn tregarod, sy'n bosio yn hwyl. So dwi yn completely yn supportio yr idea y gael agor Panticelyn, a gobeithio cael y cyn y dwy rwna nesaf. Yn hyn y Coleg Cymraeg, dwi yn hyn o bryd dal i fod yn aelod o Coleg Cymraeg Cenedlaethol, wedi wneud llawer modiwlau drwy gyfan y Gymraeg, er nawr dwi wedi newid i'r iaith Saesneg, ond wedi wneud llawer o modiwlau a dwi yn cwpl supportio y Coleg Cymraeg. Nawr, allt fudo. Na mae hwn yn broblem fawr yn Gymru. Yn barod, dwi wedi gorau alltfudo i lawr i Aberystwyth o Gaernarfon. So mae'r traed wedi dechrau yn barod oherwydd y gwellianau o fewn addysg yma yn Aberystwyth dros dewisiadau dros prifysgolion eraill. Na hefyd ar gwasanaethau Cymraeg, yr ymgyrch Morrisons a Tesco, ydych chi'n fawr. O'n i'n prawd iawn pan ydych chi lawr i Morrisons a Tesco i protestio. Yn anffodus, o'n i'n methu bod efo chi adeg yna. Ond, dych chi'n fawr, nath chi'n neud yr ymgyrch yn Tesco. Nes i gyrraedd hi byd Tesco gyna. Mae dal yn deud ar yr arian o'r pres, free cash withdrawals. So ddim cyfieithiau Cymraeg wedi dod yn ôl. So da ni angen pwyso mwy ar busnesau ar gyfer hyfryd Cymraeg. A dyna pan dwi'n falch i gyhoeddi hefyd yn ei manifesto heddiw, da ni wedi cytuno i'r newidiadau i'r mesur iaith Gymraeg er o'r busnesau a cwmnïau eraill yn hybu y defnydd o'r Gymraeg yn gwbl. Da ni yn gallu gwneud y pethau yma, a trwy help trwy pethau fel Cymdeithas Iaith, dwi'n gobeithio fy hyn yn gallu digwydd. A dyna fel mai, dych chi'n gwybod. Da ni'n gyd i ddod yma hyn yma, oherwydd da ni eisiau siarad, eisiau helpu y iaith Gymraeg. Mae angen ei mwy, do. Da ni angen agor i fyny ar gyfer pobl eraill, sydd ddim ond teimlo cyn gymaint o gryf am da ni egwyddoriad, i bwysio iddyn nhw, i ddefnyddio'r Gymraeg, i fynd i'r siop, i siarad efo'r person tol y cwmter yn fyd Gymraeg, yn y Gymraeg. Trwy fel na mae'r iaith yn mynd i gario ymlaen, oherwydd os da ni ddim yn defnyddio'r Cymraeg, yn anffodus bydd y iaith yn marw.